Nêze Seyda nêze tam Tamam. bu ayet. Tamam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Xweda Azze ve Celle di ayeta Muddessîr da yanî sûreyê Muddessîr da di ayeta şeşa da wiha dibêje divê wela temnun testeksîrû. Divê wela temnun yanî minnetê neke testeksîrû ku tu pir bibînî yanî terahû kesîren yanî. Yanî mesela em bêjin te tiştekî da minnetê li yekî neke ku tu mesela em bêjin te tiştekî da yekî zêdeyî wî nestîne. Eynî wî bistîne. Welê Rabbîke ji bona Rebbê xwe fesbîr û sebir bike. Feîza çi zemanê ku nuqîre fînnaqûr gava bê tifkirin sûrê da, fezalîke ew neqir, ew pifkirina sûrê, yewmeîzîn rojeka wisa ye, yewmun esîr, divê rojeka pir giran e, Alel kafirîne li ser kafira jî xeyru yesîrîn rehet nîne. Menelna mîkrofona xwe bigire ha. Tamam. Zerrnî min terk bike we men xelaqtu wehîden. Ev wehîden yanî dibê min û ew kesê ku min wî xuliqandiye, wî afirandiye min û wî tenê bêle. We cealtu lehu malen memdûda û min wî jê re gerandiye, ew şexsê ku min jê re gerandiye malekî dirêj pir. Û we benîne şuhûden û sebiyê ku li balê hazir in min wan sebiye jî jê re gerandiye. Yanî wî şexsî û min bi tenê berde. Weka ku Xweda Eze we Celle tehdîd dike wî şexsî di vê ayetê de, We mehhedtu lehu temhîda û divê min malekî pir zêde dayê. Yanî divê heta ku min dikaribiye min li pêşiya wî mal sa fire kiriye. Heta min karibiye nebêje sêde şoy hidûdê quwetê Xwedê dayîna Xwedê tune. Belê. Belê seyda meriv sa nabê zî dîsa jî mesela tê tewîlkirin yanî wan gotina jî tên tewîlkirin. We mehedtu lehu temhîden yanî min min jê re zêde dayê kêno. Belê. Ya min jê re fire kiriye firekirin yanî geniş, pir, zêde min dayê ki ji îsteka wî zêdetir min dayê ki, ji xwestina wî zêdetir min dayê. Belê. Zêde em werin ja tefsîrê, Wela temmin testeksîrû qera el Hesen, Hesenê Besrî wela temin nexwendiye, bi daxmê xwendiye yanî bi feka îdxamê nexwendiye. Tedî her du jî caîz in. Ew dikare bi fekê jî bixwîne la temnun, bi dexmê jî la teminne, texmîna min la temnû jî meriv dikare bixwîne çimkî ew jî îbdal e. Testekfîrûn. Terkî wela temnun malûm nehye. Çimkî ku nehye hereka nûna paşîn çi ye? Yê ku hereka nûna paşîn çi ye? Ge esas tê de esil feka îdîgamê ye. Çimkî Usûla îdîgamê ku ewel sakin sanî herekelî nîne, ewel herekelî sanî sakin e. Belê. Îca anîne çawa kirine? Îca anîne bi eksa feka îdîgamê jî anîne dîsa dam kirine yanî. Belê îdgam gere ewel sakin bi a zê herekelî be viya tam tertîbî ye îca. Îca dê me meriv temnûn bixwîne daha çêtir e bê îdgam. We testekfîrû ji xwe pê tiştê ku Quranê de hatibe ew en fesîh ew e. We testekfîrû bi mana pirbûn îca merfû in ev ya testekfîrû ew merfû e ref'elî ye mensûb il mehellî mehelle mensûb e alel halî dibe hal. Ey wela tu'tî mustekfîran raîyen lîma tu'tî kesîran. Yanî nede musteksîren. Ev musteksîren elîfê sîna têya wî ne ji bûna telebê ye. Edî bi mana ra'ahu kesîren tê. Yanî ra'iyen lîma tu'tîhi kesîren. Ew tiştê ku tu didî pir Dê nebîne. temnun bû la tu'tî. Belê. La temnun bû la tu'tî. Û musteksîren jî bû testeksîrû jî bû Hal bû halê fialê temnûnê bû misteksîre. Mana wî çi? La tu'tî raîyen lîma tu'tî kesîren. Belê, ew talîben lîl kesîrî ya jî testeksîrû bi mana talîben lîl kesîrî, taleba zêdeyiyê nekir. Nuhiye anil îstîgzarî. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Xwedê neyawî kirî anil îstîgzarî. Neha anil îstîgzarî, pirbûnê, yanî meriv tiştekî bide û talaba zêdeyiyê bike. Mesela meriv milyonkî pere hebe bide yekî, meriv du milyona jê bekevî çike. We we îstîgzar çi ye? En yehebe şey'en, meriv tiştekî hebe bike û we huwe hal ku hale ew yetme'u en yete'ewwede, Ew dixwaze ku îwed bistîne minel mewhûbî lehû, mewhûbî lehû ê ku jê re hatiye hibekirin, şexsê ku jê re hatiye hibekirin, ku en yeteewwede jê îwed bistîne eksera minel mewhûbî, ji mewhûbê zêdetir jê bistîne. Mesela em bêjin tiştê ku hatiye hibekirin milyonkî ye, divê ez ê di du heşta bistînim, weka ku minetê lê bike. Divê nîne sêde talebe yanî wisa di dilê wî de wisa çêl dibe. Dilê wî de wisa çê dibe belê dilê wî de wisa çê dibe. Yanî esas di ayetê Xweda gowe rujze fehcur û wela temnun testeksîr ev ye ji eta bi ser wê derê vekir. Xweda ji pêxember re got ku min te kiriye pêxemberê xwe ji tiştên nebaş û filan xwe jê dûr bike û ji exlaqê cahiliyetê jî xwe dûr bike. Ev temnun testeksîr exlaqê cahiliyetê ye ku didin û beklembîşî zêde dikin we ya didin û minnetê dikin a Resûlê Xwedê Teala ji Resûlê xwe re dibê kî. Ne ku exlaqê cahiliyetê na ya durust e yanî hema ji pêxember aleyhîsselatu wesselam re ne. A ji pêxember re nabe seyda yanî ji pêxemberiyê re nabe. Yanî hesenatul ebrar seyyiatul muqerribîn dibêjin ya dikeve ber wirê. Yanî we mînhû ji wê ye tevî weha za caîz in me got caîz e viya. Mesela meriv çikî dide yekî û di dilê meriv de jî hebe ku meriv daha zêdetir ew jî îca bide meriv. We mînhû el hedîs ji wê cewazê ye el hedîs el mustexzîrû ê ku dide û teleba zêdebûnê dike di qelbê xwe de yusabu tê sewabkirin mîn hibetî ji hiba xwe yanî hibe bike Bêje em bêjin wa min milyarkî de yekî bi hibe olara di qelbê wî de jî bixwaze ev ya jî bira du milyara bide min ew ya caîz e. Yanî mîn hibetî yanî bî bî hibetî ya ew min bi mana bê ya. Yusabu mîn hibetî. Yusabu bî hibetî yanî. Hay hay. El mustexzîru yusabu mîn hibetî yanî bî hibetî ya. Erê yusabu bi hibetî, bi sebebî hibetî. Ê min jî bi mana sebebiyetê tê Erê ew min bi mana bê. Ê. Erê. Dexelet hirret, dexelet imretun fî hirretî na, na ew nîne. Ew ya ew ke fê ye sê de. Ew fê bi mana sebebiyetê ye wê de. We fî wechanî, di vê ayetê de du wec hene. Yanî çawa du wec hene? Yek jê mesela tedî me got ev ayet, Mesela di hedîsê de divê caîz e. Wela temnun testekbîr hedîsê de caîz e. Îca çima Xweda Eze we Celle viya di ayetê de wisa nehî kiriye? Ehadûma yek ji wan wecha ew e, en yekûne nehyen xassen bi Resûlillah. Ev nehî xasê bi Resûlullah aleyhîsselatu wesselam re ye. Li'ennallâhe teâlâ îxtâra lehu eşrefel âdâbî ve ehsenel exlâq. Çimkî Xweda Eze we Celle en eşrefê adab e û en xweşikê exlaq e. Ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam re neqandiye. Çimkî Resûlê Xweda aleyhîsselatu wesselam dibê Eddebenî Rabbî fe ehsene teedîbî. Erê. Eynî wisa. Westanî ê di du ya çima mesela Xweda Eze we Celle li ayetê de gotiye û hedîsê de jî gotiye caîz e. En yekûne nehye tenzîn la tehrîm. Ev nehya ku divê la temnun tenzîhen mekruh e la tehrîmun lehu. Yanî heram nîne. Û welî ummetî jê re La tehrîme lehu welî ummetî. La erê nehyû tenzîn la tehrîmîn esas ser tenzîyê vaye ew jî gere mecbûr be. La tehrîmîn lehu welî ummetî ji heram nîne ji wî re û ji ummeta wî re tev ne heram e. A ewil de qewlê ewil de me got jê re ji ummeta wî re helal e Jê re em bêjin viya heram e, ê di duya re viya nehiya tenzîyê ye, ne herambûn e, ne ji wî re ne jî ji ummeta wî re. We qera el Hesen. Yanî ew lehu, ew lehu em bidin ber nehiya tenzîhin, nehiya tenzîhin la tehrîmin, nehiya tenzîhin ji kê re, lehu we li ummetihî. Jê re û ji ummeta wî re. Deşkula nehiya tenzîhin Zatî di dimnê wî de la tenzîbe la tehrîme lehu welî ummetî, ev ye tişkî maulî me dimne ne, tesrîha pê dike ye. Belê. وقرأ الحسن حسن بصري وتستكثير تستكثير جي خوندية بالسكون بجزمة خوندية. وفي ثلاثة شما مجذوبات ثلاثة أوجه سي وجهين. الإبدال من تمنون وجه أول دبا بدش بيش تمنون واجبر كي تمنون مجزومة أو يجي مجزوم ده ويا بلا ساكنة أو يجي جرى ساكن ده كأنه قيل ولا تمنون تستكثير. أين بساقط على أنه من المن في قوله عز وجل ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى. يعني أجر كو أو لا تمنون منته به أو منته كو بقول خدا عز وجل درباس به ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى. لما أجر كو لا تمنون أجر كو نب معنى لا تعطي به وبمعنى منته به هذا وقت حسن البصري تستكثير كبدل لا تمنن به ويقال علاجي مقدرة معنى كلها تمنن معنى شيء يعني بدلنا من الكرم يعني معنى أبكي كلها تستكثير. بله يعني لا تمنن ولا تستكثير عيني معنى تاني. عيني معنى. عيني معنى چونكي بدل كبشونا مبدلون يعني اگر نم معنى لا تعطي بمعنى لا تمنن به وشغل متستكثير كم بدل يعني دبا. لأن من شأن المنان بما يعطي أن يستكثر. چونكي شأن منان إيك من نفسه كجحال كونية بما يعطي أو تشيك ده أن يستكثره. ويبرد بينه. إيك من نفسه كمثلا تفهم دك جيب ده زي ولا مطردة. منان بيعطي إيك من نفسه بداينه أو داينا خو برد بينه. يعني المنان بالعطاء ما مصدرية يا طبعا بالعطاء يعني المنان بالعطاء بالإعطاء يعني أي يراه كثير يعني فرد بينه ويعتد به فرد جميلة يعني مثلا ويفرد بينه وإيه على أنه وفي ثلاثة أوجه الإبدال وأن يشبه سيرون بعددين. ياجي وجه مثلا بيجن كو شما لا تستكثير مجزوم خونديه يجي إبدال إبدوا وأن يشبه سيروا بعددين. مثلا كتشوا سروا بعددين و تشبيه كريه مثلا سيروا نورمال ده كسرة سيه أما سروا هاتيا خونديه ملا ملا بعدد ملا تستكثيرو سيرو أو سيرو يا تستكثيرو يا سيدة كيجان مني وأن يشبه سيرو أو سيرو يا دكوباشيا تستكثيرو يا ها أو وصايا ليه؟ إصابة سيدة عددين عددون إصابة بضاطة بخوين نفسه ضبط كونه ساكنة. آه. يعني أو نا سي وري تني أو دقال واوا ولربك فاصبر جي. ها. دقال يعني وأنت ولا تستكثر ولا تستكثر لربك أو ولربك واو أو واو بدأ يعني ولا تستكثر ولا تستكثر ولربك ولا تستكثر ولربك ايش قولي معنى جمال أو واوجي لبي ولا تستكثر تيا أو واوجي كتير ويا ساده هم أو سيروه يعني كويت دمي سيروه مثلا عضد نينا عضد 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 يعني تساكن يعني درود أجي سيدة سيروه لا لا سيدة ملا شاكر دبي سيروه أو سيوريا تستكثيرويا وصاد بيجي. أري مجي وصاد عن كده. سيدا. إيش ما سيدا أول بيجي تستكثيرويا. واو واو بيشتري سيدا. واو ولي ربك واو ولي ربك. واو ولي ربك وتستكثير بدبرها بدو إذا كنت دي سيم كسرية تستكثير أوريجي أوي قلت يا ضمة ضمي خبر ده وواويجي تبدي فري بري فتحة. إذا وكي دموكي عضدني أو ضم عضدي هي يا دمت ساكن دكي تبي عضدن. Îca wela temnun tes tek sîr sîr nebêje sîrü nebêje sîr we. Sir we li rabbika wela testeksir we li rabbika wela testeksiru tu wê rû weka edu du tu nabê ya. Ew ê tu wê Belê sîr sîrwe bi edudîn. Feyusekkenu texfîfen wê çaxê ji bo texfîfê tê sakinkirin. Yanî çawa ku edudîn meriv dibê ebdun xwe ye. Erê. Ve en yu'te ê sêya ve en yu'tebera halel weqfî. Ê sêya jî yek jê me got îbdal e, ê duya berî me got teşbîha sîr û we kiriye bi edudinê sakin xwendiye, ê sêya ve en yu'tebera halel weqfî. Ê sêya jî halê weqfê îtibar kiriye yanî weka ku sekiniye loma gotiye testeksîr. Yanî ê ku me cîm xwendiye gotiye weqf e. Ve qera el-E'meş bi nasbi bi idmari en ke qewlihi, E'meş sa xwendiye, Mansûr xwendiye, testeksîre xwendiye, bi idmari en di vir de idmar en muqedder kiriye, ke qewlihi ela eyyuhe zacri ehzurul wega, yanî en ehdurel wega di vir de en muqedder biye. Divê ela tenbîh ke. Sata Seyda heve. Ve qera el-E'meş bi nasbi bi idmari en, E'meş bi nasbê xwendiye yanî wela temnun testeksîre. Yanî we en testeksîre ez zolam rêya wî paşiya wî rê bi fethê dixwîne ez vê en serê muqedere û tişkî tune dibe. Îca en li en testeksîre bi wê manayê feqet ev ya ye yanî herfa nasbê here û mensûb Fela wî mensûb bimîne li halê xwe ew ya zayîf e. Erê hindik ew evî qewlî pir qebûl Ev ya nakin çi belê. zayîf e. Seyda ev ya di helê de jî derbas dibe te dît. Seba helê de. Eynî di helê de jî derbas dibe. Belê Yanî kire. helê nine daha doğrusu di Muğnî Lebîbê de derbas dibe hel jê didize. Belê. Kerem. Ve qera el-E'meş bi nesbî bi idmarî en ke qewlîhî. E'meş bi nesbê xwendiye en muqedder kiriye ke qewlî qewlê şair gotiye Ela tenbîh dike eyyuhel zacirî ey ew kesê ku min men'a dike ehzurel wexe ku ez hazirê herbê bibim. Yanî men'a min dike ku ez hazirê herbê bibim ey ew kesê ku men'a min dike ku ez hazirê herbê bibim. Ji vir e ehdure en muqedder e. En muqedder e. En ehdurel wexa. Tamam e tamam sey tamam xweş e. Bere bûy ber de bire here. Belê. Ve en esheden lezzati hel ente muxlidî dawiya şerê ye. Belê. Vir da dibêje. Zacirê min ê ku ehdure lwexa li en ehdure lwexa û eşhede lezzati ji etab serê ve ye. Hel ente muxlidî ma qeytê min ebedî bê li bêl ez xwe kêfa xwe bikim û dilê xwe rehet bikim. Belê. Ve tueyyiduhu kerem ke seyda ve tueyyiduhu teeyida vê qiraetê dike mesela ku teeyida ku dike en muqedder e di vir de qiraetu Îbnî Mesûd yanî qiraetê Îbnî Mesûd jî ku gotiye wela temnun en testeksîre di wir de teeyida çi dike vî qewlê ku me digot di vir de en muqedder e îca Îbnî Mesûd enê zahir olarak aniye wela temnun en testeksîre xwendiye. Ve yecuzu fîrref'î Durust e di haletê ref'ê de ku tu dibê testeksîru en tehzîfe en. Karî bêjî te enê biriya hesfê û ve yubtîle ve yebtulu emeluha ve tubtîle emelaha. Seyda di vir de. Ve yubtele emelaha. Ve yubtele en en tuhzefe en û en yubtele emeluha. En tuhzefe en ve yubtele emeluha. Em hera hesfê û emelê wê jî betal bibe. Dê me ev en ji ber ku muennesê simaî ye loma gotiye tuhzefe. Herf e kelîme ye. Herf e ji ber wî herf e ji ber wî gotiye tuhzefe. Îja emelu jî ji ber ku muzeker e loma gotiye yubtele. Kema rûye ehdurul wega bi refî. Çawa ku ehduru merfû olarak rîwayet hatiye kirin bi ref'ê. Yanî ehdurul wega jî hatiye xwendin di şi'rê de. Ve li rabbike fesbîr Ve li rabbike fesbîr ve li wecihillâhi feste'mili's sebre. Yanî ji bona razîbûna Xweda Ezze ve Celle tu îstî'mala sebrê bike. Demekî di wir de Reb bi mana Allah e, ev di wir de û wecih jî muqedder e. Weqîle ala ezel Êda di vir da esas berê çiya wan got, ev vir da welî Rabbike fasbîr bi fayê anî. Elametê ku fêl şert e, ceza şert fêl şert di vir da mehdûf e. Weviya fasbîr ceza şert e, fêl şerta miqedere li vir heye. Loma kî gotiye welî wecihîllahî festa'mil. Belê. Festa'mil sebr. Weliwecihillahî festa'mil Festa'mil sebr. Belê. Weqîle qîlekî gotiye fasbîr ne lîwecihillahî ye divê ela ezel muşrikîne. Yanî li ser eziyeta muşrika sebir bike. Esasen kelîmekî rica bikim. Xaliq dibê welî Rabbîke fasbîr. Ji Rabbê xwe re sebir bike. Hema sebra çi bike? Sebra eziyetê bike, sebra teblîxa zehmetiya teblîxê bike, sebra ku ew ê ev Quran nazilê ser te be zehmeta wê eziyeta wê heye sebra wî bike. Yanî tiştê ku bê eqlê însan mef'ûl mehzûf e. Belê. Yanî am jî me ji xwe Xweda Ezze ve Celle tiştî ku mef'ûlê zikir neke dê me am e ew tişt. Am e demek. Ji ber wî gotiye weqîle, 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 weqîle am e. Ji ber wî qîle ketine ew tişt. Belê. Weqîle ala ezel mişrikîne, Hineka gotiye li ser eziyeta mişrika sebir bike. Weqîle hineka gotiye ala edaîl feraîzî, Sebir bike li ser edakirina feraîza, feraîzê xwe dewamlî weyne cî. We anî Nexeî, ji Îmamê Nexeî hatiye riwayetkirin ala atiyetîke. Gotiye welî rebbike fasbîr ala atiyetîke, Gava ku te tiştekî da sebir bike, yanî minetê neke. Ke'ennehu wesalehu bima qeble her wekî vê ayetê îrtîbata we li rabbike fasbîr îrtîbata wê kiriye bi wela temnun testeksîr. Gotiye yanî îrtîbata wan bi heva kiriye, minasebetê navbeyna wan da çêkiriye ji ber wî ev Îmamê Nexaî gotiye ala atiyetîke. Yanî ser wê dana ku tu bidî sebir bike. Belê. Belê. Ve cealehu sebran alel ataî, ew gerandiye ev sebrê sebra li ser dayînê min xeyrî îstîksarê, bê dîtina pirbûnê. Wel wechu en yekûne emran bi nefsî şanî, wecê ew e en yekûne ev ya emran emr be ku dibê tesbîr bi nefsî şanî, bi nefsa sebrê emir dike. Dema ku wî jî got festa'milî sebre. Festa'milî sebre yanî ew ka nekiriye yanî olarak tişkî negotiye am gotiye yanî we en yetenawele en yekûne emren we en yetenawele gere şamil bibe alel umûmî genel olarak külle mesbûrîn aleyhî we mesbûrîn anhû. Demekî gere şamilê ser temamê mesbûr û eleyhiya ve ew tiştê ku meriv li ser wî sebir dike û we mesbûrîn enhû ew tiştê ku meriv ji pêş wî ve sebir dike gere şamilê ser temama bibe. Ê ku mesbûr û eleyhî ye û mesbûr û enhû ye. Mesbûr û eleyhî meriv sebir bike li serê mesela taetin, îbadetin filan. Mesbûr û enhû ew eziyet û filan û bêvana ku li meriv tê kirî teve. Belê, ê eziyetê ye ê dido. Ve yurade es-sebra ala ezel kufarî. Û meriv bê qestkirin bi vê tesbîrê, sebra li ser eziyeta kafiran. Belê. Yanî gere ev ya jî bikeve. Çima? Li'ennehu ehadu ma yetenaweluhul amu. Çimkî eziyeta li ser kafira yek ji wan ew tiştê ku am Tiştê am şamilê serê dibe. Ew emrê ku am e şamilê ser eziyeta kufara jî dibe. Fe-îzâ nuqira fî'n-nâqûr gava bê pifkirin sûrê da, wel-fâ'u fî qewlihî fe-îzâ nuqira lit-tesbîbî ew feya ku fe-îzâ da ye ji bûna sebebiyetê ye. Çima sebir? Ke'ennehu qale her wekî gotiye, Isbir ala ezahum, Sebir bike li ser eziyeta wan, febeyne eydîhim li pêşeroja wan de yewmun esîrun, rojeke giran heye. Yelqewne fîhî aqîbete ezahum, ew ê leqayê aqîbeta sona eziyeta xwe bibin, sona eziyeta wan ku cehenneme ye. We telqî tu jî leqa bibî fîhî di wê rojê de aqîbete sebrike eleyhî. Tê jî leqayê aqîbeta sona sebra xwe bibî. والفاء في فذلك للجزاء. فيا فذلك جي فيا جزاء. يعني مثلا فإذا حرف شرطية نقل في ناقور في الشرطية فذلك يومئذ يوم عسير جزاء الشرطة جزاء. فإن قلت بما انتصب إذا كلام كثير. إذن تهبه از بني مهنكي باش دهرن أو تبيشيه ده وأن يتناول على العموم كل مصبور عليه ومصبور عنه ويراد الصبر على أذى الكفار. أو تام الخوش من نهاد. سيدا دبيجة وأن يتناول ويراد عطف يتناول ما يعني دبي مثلا التصبير أمثال جه مراد بكن و تصبير عموم olarak şamil ser masburu aleyhi masburu anhu دبي وهم شيء ويراد الصبر على أذى الكفار. قسم الصبر هم عمومية به وأمصاجي قصد بكن جي عموميته أم بيجن صبر سر أزياتا كفار جي كبابني شكي عامة. سيدا يعني إذن تهبي يعني فيد بيجي نورمال ده اللفظ بخوا عامة لأما أم إرادة خاصة جد كنا. يعني أم إرادة نكل جد كن أم إرادة صبرة لسر أزيات كفار أم في إرادة كن. نا أم عام جد جرن سيدا أزيات كفار جد كبابني. أما عبارة ها بني سيدا مالا جمال بني وأن يتناول دبكم معنا جي أبا العموم. أما بين فاصبر يعني عموم صبرك عام بك. أما ويراد الصبر على الأوج كبابني يعني لأنه أحد ما يتناوله العام. أبي يجي جواني يعني دبي ويراد الصبر على وأن يتناول على العموم لفظ عام مراد خاصة. أن يتناول يعني على العموم كل مصبور أما ويراد الصبر على أذى الكفار. أبدا لفظ عام لفظ عام فقط مراد بفردة خاصة يعني. راجي كتبه لأنه يعود يتناول عام جاء أو كذبه نكون لفظ عام مراد خاصة. أما يعني السيدة أربش بيت بجي. كنت بدك تقول لأنه أحد ما يتناول العام أو يشون يا لما لفظ عام تر عام تر سبب. نعم إذا لفظ عام مراد خاصة. Peki أبك مراده لنبوي عموم ده هي تنيت بقى لأنه أحد ما يتناوله العام. Çünkü evci دنبوي عامه ده يشخو مراده ما جي أو خاصة يعني ها. أو خوش بسيد. لا. مالي. يعني چوا صبر خاص دبرده تی اراده کرن اگر که در مشمول علیه دابه چوا تی اراده کرن دبه نه اوجی جوانه. يعني مثلا بنت ملائكة دبيجي دنبا ملائكة جبريل جي پاش نبي جبريل açık دبيجي يعني ها. يعني مراد دبرده مراد پی خاصه که ازا كفاره. الكلمات تشبه دي والوجه أن يكون أمرا بنفس الفعل وأن يتناول على العموم كل مصبور عليه ومصبور عنه. شامل سهل تباجي ولا مصبور له مصبور عنه عليه عنه وإرادة الصبر على هذا المشركين. عمومي بقري وتقصد أجتا مشتكاجي يعني إلا لفظ شامل تشكي صورة كتبتنا يعني. لفظ عامة شامل سر تواتي فقط مراده ما في برده خاصة يعني. يعني أجتا صبر يعني كان جاءت قام بسرعة قول لأنه أزيت كفار أحد ما يتناول العام يك جوان أو تشتكي عام ضالي عام شامل سر وانده هي يك جوانة ويتاخي دوتا عامة هر عامان يعني. يعني مفهوم عامي في خصوصي بقري تصورن تنا يعني خاص مثلا بيا عامة وانا هري أوج بصاجي تشيرنا يعني إنسان تشيرنا يعني الدربة يعني الدربة ما صدق عيني يعني الدربة ما صدق عليه ده نا شكون درباي بيدا مين سيدا مثلا درباي ده مراد تاعه نه هرس سيدا مثلا أدبي الحيوان تقول حيوان إنسان جي كتبني حج أو جي كتبني مثلا هست جي كتبني تب جي كتبني يعني. Kerem ke zaman kerem ke. فإن قلت بما انتصب ya jî انتصب إذا çima إذا إذا bi çi mensûb e? Mesela إذا ê ku إذا mensûb kiriye çi ye? Malûm e إذا zarf e. Zarf jî gere nasibê wê hebe. وكيف çawa صح أن يقع يومئذ ظرفا ليوم عسير çawa ew ê يومئذ bibe zarf ji bûna يوم عسير va. Mesela يوم عسير roja giran roja qiyametê ye. Û ev يومئذ يوم عسير roja qiyametê ye. فذلك يومئذ يوم عسير. Mesela ev يومئذ tedî me got bi mana ew kê ye نقر في الناقور e. Newsa me got يومئذ ew roja ku tê pifkirin di sûrê de يوم عسير rojeka giran e. Îca di vir de weka bêje zemanê wan neeynî ye. Mesela em bêjin tiştekî bibe zarf ji bûne tiştekî gere zeman yek be. Îca di vê de zemanê wan ne yek e. Îca çima wisa bûye? قلت îca ez ê bêjim cewaba ewil ku إذا انتصب إذا إذا بما دل عليه الجزاء. Ev إذا mensûb e bi ew tiştê ku ceza delaletê serê dike. Mesela ew çi ye? لأن المعنى فإذا نقر في الناقور عسر الأمر على الكافرين. Demek ki ev عسير delaletê ser عسر dike ew إذا jî mensûb e bi عسر ê ye. Yani dibê فإذا نقر في الناقور gava bê pifkirin sûrê de عسر giran ve الأمر على الكافرين. Ew emir li ser kafira çi dibe? Giran dibe. والذي û dibê ew tiştê ku أجاز وقوع يومئذ ew tiştê ku caiz dêrandiye ku يومئذ ku bibe ظرفا ليوم عسير ku bibe zarf ji pêş يوم عسير va weka bêje يومئذ مراد pê نقر في الناقور e. Ê pifkirina sûrê û يوم عسير mesela bêjin û roja giran bi mana qiyamet e يومئذ jî pifkirina sûrê da ye. Zemanê wan ne yek e. Îca ew tiştê ku caiz dêrandiye ku يومئذ bibe zarf bi يوم عسير va أن المعنى معنى ev e فذلك وقت النقر وقوع وقت النقر وقوع يوم عسير dibê ev ya wextê pifkirinê ye û وقوع يوم عسير weqebûna roja giran e. سليمان أحمد. Kerem ke فذلك وقوع يوم عسير وقت النفي أو أوكا أو ظرف فذلك متى وقوع يوم عسير خبري بيا. شو سيدا فذلك وقت النقر وقوع يوم عسير أو صار خويني. تمام يعني من فذلك متى وقوع يوم عسير بخبري بيا. يعني فذلك وقت النفري وقت النقري وقوع يوم عسير. ها تمام. بله فذلك يعني أو وقت النقري ديما أو كز أو دكا يومئذ أو دكا يعني أو دكا بيان يومئذ. فذلك أبيا وقوع يوم عسير أبيا وقوع يوم عسير وقوع يوم عسير دكي جاروجي ده وقت النقري وقت النقري ده أبو وقوع وقت النقري وقت النقري مرض بك زرج بو وقوع ردا چیتر يعني او بيان يومئذ دك ها وقت النقري يومئذ بيان ويد كان يعني او شنو ده يعني يومئذ اجا وقت النقري هاني ها اي يا يومئذ يا وقت النقري فرق ظرفه يعني ظرفه بو وقوع بله كرمك سيدا ام وقت وسط بيجي بله كرمك شو يعني مثلا بيجي كي ام بيجن فذلك وقوع يوم عسير وقت النقل. بله يعني دبي وقتك بوري تي پفكرن يعني او كده بوري دا تي پفكرن روجا گرانه يعني يعني سيدا daha mero açıklamış ki avaye. Mesela سيدا نقر في الناقور سيدا وكا كوبيجا پیشیا يوم عسير يعني سيدا پیشیا يوم روجا گرانه. Pifkirina sûrê pêşiya roja giran e. Di vir da jî em bêjin يومئذ kiriye zarf pêş يوم عسير va. يومئذ نقر في الناقور يوم عسير jî belê. Vir de يومئذ kiriye zarf ji bo يوم عسير ve weka zamanê wan ne yek e. Ji ew jî her wekî wisa dibêje dibê zaman ne yek be hemen piştê نقر في الناقور roja giran çêdibe yanî ya. Yanî piştê pifkirina sûrê ji ber ku hemen piştê wê aralıksız olarak roja giran çêdibe ji ber wî caiz e bibe zerfa. Ez xwe başlangıça roja giran bi nefxa sûrê. Ew ji xwe ew jî wisa dibêje ha Seyda لأن Yani bi nefxa sûrê derken nefxa ewil na, nefxa ewil xerabûna dünyayê. Eva didiya rabûnê. Belê ew jî wisa dibêje ji xwe Ew rabûn û ew rabûn û ew nefx bi hev re ye. Belê. Ja ev jî wisa dibêje ji xwe لأن يوم القيامة çunkî roja qiyametê يأتي tê ويقع حين ينقر في الناقور roja qiyametê kîngê çêdibe zamanê ku tê pifkirin sûrê de wê çaxê çêdibe ji ber wî Ava ew يوم ava ava ew يوم القيامة ku يوم عسير e ku يوم عسير e ev ya çi çax واقع biye يقع حين ينقر في الناقور. Belê aynı wê çaxê çêdibe. Yani aralıksız çêdibe ha Seyda. Aralık navêne wan da Başlangıç çê nabe loma dibe. Aslında ku bi heva bi heva çê nabin yani bi hevra çê nabin pêşî wiya çêdibe dû de wiya çêdibe yani genelde gere normalde ne bazar çêra. Çünkü wiya pêşî hema ji ber ku bi hevra çêbûne fasıl navbeyna wan da tune ye biya zarf çêra ha. Püf çêdibe û mehşer yani insan ji qebrê radibe û berê wan tê dayîn bi bal mehşerê ve di eynî dewama hevdûne yani tebeb re. من وسيدا ku وقوع الvê derê di îfade kirin yani ew roja neqrê ne roja qiyametê roja neqrê وقوع wê ye. Çimku bi wê neqrê re وقوع qiyametê çêdibe. و roja neqrê na vê wextê neqrê. Vê wextê neqrê destpêka roja qiyametê. Wextê neqrê destpêka roja qiyametê. Başlangıça yevma kıyametê. Başlangıç nîne de Seyda dest destpêke ne başlangıcı. Destpêk û başlangıç firqa wê. Yani birisi zamanı estağfirullah. Bêje bêje. Gerek. من Ahmed devam ke. ما كذا واختلف في أنها النفخة الأولى أم الثانية. جاب اختلاف خاطية كرن ev nefxa ewla ya jî a didoya tê de îxtilaf e. Yani gotiya a ewla hin gotiya a didoya ye. Ev ya noqte ji xwe danî li berê. ويجوز îca avêt ber îbarê dinê. Ê ew درست e أن يكون يومئذ em dikarin يومئذ مبنيا em vê bêjin ev ya مبنية مرفوع المحلي محلا مرفوع بدلا من ذلك بدلش پیش چه بدلش پیش ذلك با ويوم عسير يوم عسير جي خبر خبر ذلك إذا ذلك مبتدا يومئذ بدلش پیش ذلك با يوم عسير جي دبا خبره Hoş. جاء أول دا تدي ما يقول يومئذ ظرفش بو يوم عسير من من. جاء كأنه قيل هل وكي قوصات يقولون فيوم النقر يوم عسير روجا تفكرنا سوري روجا كا گرانه او جي و اشكال اول سر في عباري جي اشكال رابو كده في عباري جي اشكال اول رابو اشكال اول سليم يقول زمان نيكه و تدي زغر شيرا فإن قلت أجل تبيجي فما فائدة قوله غير يسير وعسير مغن عنه شما فإذا كنت بيجان نرى حتى شيء غير يسير شو عسير عيني وي إفادة كيف عسير شو احتياج بل غير يسير فناهي لا قلت أذ لما قال على الكافرين زمانك يقول سر كافرة وفقصر الأسر عليهم كو يوم عسير على الكافرين قو جران السر كافرة يعني sadece ser kafira girane. وقال اشبشره قو غير يسير قو نرحته ليؤذن جبون إعلام بك في غير يسير بأن لا يكون عليهم كما يكون على المؤمنين يسيرا هينا. Dibê yanî ji bo ne îlam bike ew xeyr û yesîrin ku li ser wan nîne çawa ku li ser mislimana rehet e li ser kafira ne rehet e. Çima liyecme'e beyne we'îdil kafirîne çî gava ku got xeyr û yesîrin weka îşareta bi bal rehetiya mislimana va kir Seyda. Yanî mesela demekî hem usr hem zehmetî jî heye hem rehetî jî heye. Ê di vir de gava ku got xeyr û yesîr in îşareta bal yesîrê re kir yanî ha. Bi menfîyê delaletê ser misbetê kir Seyda. Belê yanî ser wan zehmetekî ku qe rehetî li pey nayê. Belê. Liyecme'a ji bûna çima wisa got xeyr û yesîr in? Piştî esîrûn re got yewmin esîrûn ji bûna cem'ek bike beyne we'îdîl kafirîne, navbeyna tehdîda kafira û we ziyadetî xeyzîhîm û zêdebûna şiddeta wan zêde bike û we bîşaretîl mumînîne û mizgîniya mislimana, navbeyna tehdîda kafira û mizgîniya mislimana cem'e bike. Ji ber wî piştê esîrûn re gotiye xeyrû yesîrûn. Û we tesliyetî mojbûna wan tesliye tesellî jî dike. Yanî Seyda ev Seyda ev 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 mana hinêkê sankî ji lafzê xeyrû bi xwe derdikeve. Wextê ku dibêje xeyrû yesîrin yanî muxayeretkî dixê wê dê de. Demek ji bona kafira xeyrû yesîrin e ema di muqabilê wê de ji bona misilmana yesîrûn e. Yanî ew ew mana ku misilmana dikeve di qarşiyê wê de ew ji xeyrûyê ji muxayereta xeyrûyê derdikeve. Belê, sed çêdibe ji xwe. Bê xeyr û yesîrin her duya bi hev re jî çêdibe. Mesela hem ji xeyrû çêdibe hem ji yesîrin çêdibe. Tevî me got ji menfiyê dibe delaletê ser misbetê dike ha. Tevî mesela te got xeyr û yesîrin ne rehet e demekî ê rehet jî heye yanî. Ew jî ew rehetî jî li ser misilmana ye. Ve yecuzu en yurade ennehu esîrun la yurca en yerci'a yesîren. Ha demekî em dikarin wisa jî bibêjin. Ev xeyru yesîrin çima piştê esîrin zikir kiriye? Qesta me vê jê ev e. Ennehu esîrun giran e la yurca en yerci'a yesîren. Yanî nayê rica kirin ku rehet bibe. Yanî rehetî jê re tune ye. Ji ber wî gotiye xeyru yesîrin. Yanî weka Te got giran e, rojeka giran e, hat ber hişê hinka. Gotin mesela belkî hinkî rehetayî, hinkî tirayî ji wan kafiran re hebe cehennemê de. Îca Xweda Eze Wecele wê tesewura di hişê me de jî rakire ji ortê. Got xeyr û yesîn, rehetî jî tune yanî. Yanî mesela em bêjin yekî ku îşçî ye dişxule, dibê wira îşên pir zehmet e, îşî wî de îlla hinkî ciyê rehet jî hene mesela. Çira rûnê cana çay dixwe çarax dikişîne em bêjin. Ema di vir de Xweda Eze Wecele got yewmin esîr roka giran e pir rehetîkî jî tê de tune. Weka bêje tî bibe nikare avê jî bixwe. Kema yurca teyessurul esîrî min umûrî dunya çawa tê ricakirin ku tiştê ku ji emrê dinyayê mesela giran be dibe ku rehet jî bibe. Ema di vir de viya Rehetî ji kafiran re tune ye. Belê. Bes e dixwazî Mela Ehmed. Bes e Ev ayet êdî dirêj e. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra.